Ombudsman tin un trayektoria basta largu, desde 2004, 2005, nan a kuminsá ku e inisiativa, 2014, 2015, a presentá un lei na parlamento, djis pa pueblo komprondé, el a dura 6 aña promé ku a ehekutá e lei, promé ku nan a pasa e lei di ombudsman kinan. I den dado kaso, aña pasá, nos kier a hink'é den konstitushon, hasi un Hoog College van Staat, pero kiko a pasa? A vota kontra esaki i el a daña tur e prosesonan ya menshoná ariba. E verzelfstandiging di parlamento, Raad van Advies i tambe el a perkurá pa ombudsman no wòrdu ehekutá. Den kaso nan, mi ta kere komo parlamentario, mi ta papia den ròl di parlamentario, responsabel i sigur ku responsabilidat ku pueblo, a tuma inisiativa pa trese kambio di lei pa lokual ku ta e ombudsman. I den kaso akinan, ayera, por fin a keda kla, huntu ku Raad, mi ta gradisí DWZ, sigur ku a yuda mi enormemente den esaki, pa nos por tin e lei kla. Den esaki, manera mi a bisa, mi ta bisa ku humorístiko, ta parse, e ombudsman parse un baby. Ku ta den barika di mama, pero nunka el ke sali, tin un pleitamentu, nunka el ke sali. I e baby ei, si nos lag'é muchu mas tempu, mi ta sigur e sali yen lachi i práktikamente papia i kana. Ke men yega un ora ku nos tin ku laga e baby nase. Ku sali ku lachi di tur e aña para i ku ta kana i papia kaba, nos tin ku zorg pa e baby nase asina. Anto, esei ta ombudsman i mi ta kere ku un di e kambionan mas primordial ta ku ta tin un diskushon entre e nombramentu ku kitamentu dos tersera parte, esei ta algu ku den Reino no konosé esei, únikamente ta konosé ku bo ta nombra i kita un ombudsman ku mayoria, esei ta e kaso ku ta bin aki den tambe, pasobra bo tin ku perkurá pa e ombudsman nase, so mirando ku den dos tersera parte hamas lo bo logr'é. Mi ta spera den un futuro, ora kisas nos no tin, esunnan ku bin despues, ku por tin madures polítiko, hañ'é komo College van Staat tambe den nos konstitushon. Mi ta spera esei, i pero pa awor akinan bo tin ku kuminsá hasi posibel ku ombudsman aki ta bira realidat, pasobra pueblo ta pidi p'e. No ta ami ta pidi p'e, pueblo den su totalidat ta konta p'e. Dus den esei ta e kambio mas grandi i siguramente tambe un kambio grandi ta ku e por tuma di su propio inisiativa, hasi investigashon i tambe un ombudsman ta te 70 aña, e por nombrá dos biaha 7 aña i despues ei ta kambia pa kiko, pasobra no por laga un hende ku demasiado aña pa einan. Pasobra kiko ta pasa, e por krea un tendensia robes i asina ta den Reino tambe, i ora e ta bai dos biaha 7 aña, den dado kaso si eskogé p'esei, i ora yega 70 aña e ta baha di mes i hasta si e tambe uit eigen verzoek e por baha tambe. Ke men, esei ta e kambio primordial di ombudsman, dus mi ta spera di por haya kontribushon di parlamento den su totalidat, pasobra e no tin nada di aber ku polítika akinan, e tin nada di aber ku ego personal, e tin aber ku lokual ku pueblo ta pidi p'e i hopi ta papia di ombudsman, pero yega ora ku nos ta dun'é su realidat tambe. Ke men, na momento aki ta sali pa Raad van Advies, i na momento ku ta kla, mi ta kere den 4 siman ta bèk, ku Dios poder mi ta kontestá lokual ku ta bin for Raad van Advies, i ainda pa siere di aña aki, si tur kos bon òf komienso otro aña, e lo ta riba ròl pa nos atendé i once and for all, mi ta spera di haya un mayoria pa por pasa i nos por perkurá pa gobièrnu ku e wervingsprocedure, e profielschets ta kla akinan, ke men ora ei no tin excuus mas pa no tin ombudsman na Aruba. Sobra mi ta kere un gobièrnu drechi, hamas por tin miedu di un ombudsman, pasobra e ta hasi investigashon, investigashon e mester por yuda gobièrnu mehorá den gobernashon i no bira diktador i kita un ombudsman pa loko, pasobra ora ei ta kibra demokrasia tambe.